Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír añár audience ókkol ze ziyánt asó, yían mazé bála asó buli acá gorí mor. Alhamdulillah, Allaye añáre bála raikké. Aijja uggwá onorar muúntu notun topic loiyóre aigígoi. Tóile añára eçé hottó sóbir mazé dekíra, topic uwá ki óibo de yían aññí hodún eçé sóbi di raikki. Tóile onorá beggúne hoit faror bála goríyore, topic uwá óit fare de computeror babute óit fare. Tóile eçé hottó aññí hodún computeror babute hodún bibinno dóronor cis ókkol di raikki. Yárfore zaiyóre computer hoó de uggwá ki yíano di raikki. Eçé hottó computeror sombonde ekkána gorí shortly detail hoi di raikki de, definition akar loiyóre hoi di raikki. Tóile yárfore zaiyóre onorá añára beggúne zani de computer hoó de ki yían. Computer hoó de ibá uggwá endilla device, zibá niki electronic device, zibár mazé niki añára bibinno dóronor cis ókkolore zomaiyóre rakít fari. Añára de asé óde óde fán goríyore processing data ókkolore rakít fari. Añára óde óde typically de asé thunze motab, rosóm motabek, ze honó ekká de has ókkolore, advance has ókkolore, e héndilla de, giya motab goríyore gorít fari de héndilla uggwá cisore hoó de computer buli hoó. Ar héndilla binary hoiyóre diyan dui zora has ókkol, bibinno dóronor héndilla has ókkol táke. Yárfore zaiyóre bibinno dóronor de asé bodola sodola gorí fare de cis ókkolore añára computer loiyóre use gorí gorít fari. Tóile eçé añára dekí de aññí de asé computer hoó de yían ekká de noun, yíanore plural noun hísabe computers hoiyóre lekít fare. Eçé hottó aññí de asé ki nam hoó, uggwá detail lekí de héçe, definition akare lekí de héçe. One loiyóre aññí loiyóre fori sai. An electronic device for storing and processing data, typically in binary form, according to instruction given to it in a variable program. Tóile eçé hoitó saádde, an electronic device for storing and processing data, typically in binary form, according to instruction given to it in a variable program. Eçé hottó ki lekké? My computer is frozen. Nam lekí dil. Háir zendilla óuk, yálla mattú ki lekké sai añára? A person who makes calculation, especially with a calculating machine. Calculating machine. Tóile aññí computer hoó de ki yíanore detail hoitó sailé, ibá uggwá bóle electronic device. What is the meaning of electronic device? Electronic device is, tóile electronic device hoó de ibá uggwá electronore base goríyore, electron zibá asé ibáre base goríyore bondobos gorí raikké de endilla ekká de sóru samanore hoó de electronic device buli hoi táke. Aññí abar hoi, I repeat, electronic loiyóre, electron loiyóre base gorí raikké de héndilla, bondobos gorí raikké de héndilla, uggwá carrier e, Burmese mazé ki hoibo? Carrier buli hoibo. Héndilla uggwá carrier e, sóru samanore electronic device buli hoi táke. Tóile an electronic device hoó de ibá bóle híbaye for storing, storing mani tulon gorí tákon, zomai raké. And processing data, processing data mani óde óde fán gorí gorí de de tuáñr data ókkol, tuáñr de asé detail, tuáñr bibinno dóronor document ókkolore processing, senne ite za gorí de de héndilla, óde óde fán gorí de de. Typically, thunzeng motabek, roseng motabek, onottú zendilla goittó mone hoór e motabek goríyore, in binary form. Binary form mani diyanolla buliyore. Nakku, nakku asung pounzeng nen hoódde. Tuáñttú diyan goittó mone hoódde, dui dóronor gorí goittó mone hoódde, endilla fun, cókol surot loiyore. Hondilla gorí gorí ben hoilé, according to instruction given to it. Yíanor sombonde tuáñr ekká de instruction di raikké. E instruction Tuáñre uggúa icára gorí dahái raikké dé, e icára gorí dahái raikké dé e motabek goríyoré. In a variable program, variable program mani dhoilla bodhoilla program ókkolot, dhoilla bodhoilla bodola sodola gorí fare zendilla cic bic ókkolot, endilla program ókkolor mazé. Tóile onottú Townsend motabek goríyoré e hoiyé dé tuáñre di raikké dé endilla instruction loi motabek one dhoilla bodhoilla gorí program or mazé ki gorít faribá, bodola sodola gorít faribá. Aññí acá rakí dé añár e computer or sombonde onora bála gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.